Chibai ule international news and politics Israel lampang bok pusiti larin omabuat sai achun zomna kan ngai thau le don ani US in Israel atan tlat zel don Gaza strip siam thatnan US dollar makta duai somsari panga chuang atho khovela zel lian ber Gaza thole nia Anthony J Blinken US Secretary of State chuan Ramallah khopui West Bank ka Palestinian Authority President Mahmoud Abbas le Palestinian Prime Minister Mohammed Stayete muin US chuan tun maya indona wanga thi liam le ei tur nei lo le chiat tok te tan puina humanitarian assistance satan US dollar makta duai nga le point nga ape a Biden admin chuan US Congress a Palestinian tan puina tura US dollar makta duai somsari panga jet pek tur arwa manti arhil US dollar makta duai nga le point nga ero chu Gaza stipa Israel le Hamas indona wanga tan pui ngai te tan pui varna tura thil pek ani Blinken chuan Hamas hote chu tho pui an tum lo thu le tan pui na chuan a huam don lo ti a soi chiang ani mase Gaza strip hi Palestinian Authority thunun ani lova Hamas hoten kum sang hi pasari atanga ro rel na an lak le an thunun ani a President Abbas thunun na hnuaya om ani lo Agence France Press AFP News chuan President Mahmoud Abbas chuan Anthony Blinken nena Washington DC Palestinian Liberation Office PLO 10 Embassy ang rengdeu office an lo hon thin President Trump an akhar sak mi achu hon reopen le turin an lo nge nani ati Palestinian hote hi UN General Assembly a member za som thum chuangin independent ram angin an pongpui to a ma se US le atho pui ram enge mozatin an la pongpui si lawa an la in khwal telem mai ri ani ber Israel le US chuan Hamas le Palestinian hoten Israel rampiang State of Israel chu an pongpui ma chuan rem na le muan na kum hlun chu Middle East biala le Israel le Palestinian inkara a ngai lo wang anti thinani Muslim le Arab ram enge mozatin Israel ram lo piang chu an pongpui thei thlot lova Iran te Hezbollah le Hamas te phei chuan khovel me patangin Israel chu nuai bo turani anti thin President Mahmoud Abbas hian Israel le Hamas ten in ka hai ceasefire an siam dona in biak na khan Israel Judah hoten temple maun anti Muslim hoten temple sanctuary anti Al-Aqsa Mosque tlo phallo turti aphut ni in the Jerusalem Post chuan atalang CBS News chuan ni song pakhat chunga Israel le Hamas Islamic Jihad indona wangin chen na tur nei lo mi singsari sang sari omin thi jani somnga pathum manoma chung jinga somsari chunau pang meichia somthum pakwan nia Israel a mi som pali an thi ati BBC News chuan UN report ti in building jani somnga pariat commercial sectors sangkhat somli pani chen na in jasari sombruk pakwa le tlema zong chia in singkhat sangli janga somthum paruk a ommati Human rights chuan thi jani somli pani jinga civilian za somni pakwa an om ati US to America nge along US to America nge along ni e UN Security Council a veto power nei China chuan Palestinian hote hi ni som pakhat indo chung khan tran hle omin Security Council meeting ko te Israel Hamas indona ti topa Israel che dandem na thupuan siam te duin alam tang tenen an vir boi hle a in ka hai ani nuwa Gaza strip siam thatna turin US dollar makta duai khat ba ka tun maya man tur chi UN humanitarian aid atan US dollar makta duai khat ape kha ania ma se US chuan China thil ti chu aron khum chiang hle US chu America nge aloni e UN Relief and Works Agency UNRWA chuan Gaza mi puite chom donlan US dollar makta duai som thum pani athe chuak nga la tuna Gaza a mi pui mamo chole dam doi le adang phur UN truck zani don chu Gaza stripa antlan lut me kani UN emergency response fund atangin US dollar makta duai som pariat le point nga chu Gaza stripa indona wanga chiat na tokte chom dol na tur pek chu nga la ni a ram dang tran puina po luang lut zel tura be sei ani Gaza strip hi kum sang ni pasaria Hamas hoten Palestinian election a an chak wangin Israel le US in Hamas sarkar pom lovin alo dang char to thinani Israel le Hamas hote hi sang ni pariat sang ni som pani le sang ni som palia inti buain an indo to a sang ni pasari kuma phechuan Palestinian du rumpol Hamas le
nem deuh zawk Fatah hote intibuain Gaza Strip civil war te naw alo thleng to ani tuntruma Gaza Strip siam thatna tura Hamas le Fatah hi an thok dun theyangem a hriat ri lo Dr. Matthias Mel Director of UNRWA Gaza Strip chuan Cholni Khan Israeli TV Channel 12 ti chuan komin chuta chuan Israeli sipai chet dan chu azein an tum tak an kap fu chat chata civilian mi pui torna a thlen tlem pha ani ati tongkam chu Gaza Strip mi pui le pol then khatin an du lovin an soi sel na sa hle tole ni Khan Matthias Mel chuan Twitter ril runa te ngai dam dil na le a tongkam lo khra thiam turin adu zia a pho chuakin thupa choina azia ka sipai ten an tum tak kapin civil mi te thina a thlen tlem ti awang ma in do na adik ti na anilo ati Anthony Blinken US Secretary of State chuan Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nena US Israeli in lai chin na chu anghetin thalfang char ironclad angtlat ani thu hrilin US chuan tuna Iran nuclear deal chungchanga po Israel chuan ma ni inveng turin dikna anei ti do dal zongin engti zong ma in Iran nen in remna siam an tumlo ti atiam bok President Obama huna Iraq nuclear deal ti Russia, Germany, France, Britain, China le EU riat puya sang ni som panga a Joint Comprehensive Plan of Action JCPOA lo siam to chu President Trump pan pom lovin sang ni som pasaria achu asan zuya Iran rek na le remna alek ko zui le ani kha voin ni lai ni ya Dominic Raab British Foreign Secretary chuan ni khat chamin Jerusalem apananga Gaza Strip chei thatna tur le Israel le Hamas in ka hai ti nge na turin Israel le Palestinian ho tu te ati ti puyanga Israeli Defense Minister Benny Gantz amubokang heti lai hian Ireland Parliament chuan Israel sarkar in Palestinian ram Sheikh Jarrah is Jerusalem muna mi chu saklo le mani rama betir lo turin thutluk da alo siam ve bok America in anaw Israel aduat sualem ni Jack Horton BBC Real Check thujiak tu chuan US in Israel nena ral thuam le sum tam tak ape ti soin chung tranpuina sum le pai le ral thuam chu ani nalowa an mangem ni tiang devin tun truma Hamas Islamic Jihad ho tenena anin dona po ral thuam ui hau lovin an mangna sa hle ti ani President Barack Obama huna Khan Israel military tranpuina turin kumsang ni som parukatanga sang ni som ni pariat chunga tan US dollar makta duai som thum pariat da sak annia chung te chu thilman lo san thin wangin za a paruk zetin sumpek bel anni US dollar tluk le ding on som thum pariat fan pek tura hian Israel ram missile defense system chu ala tel lo le ngal ni in US Congressional Research Service chu anata lang tin Israel rama zudami dik tak le zuda saphunte in ben bel na turin US dollar tluk le ding on nga zet pek ani bokani engtin nge US sum chu an lo man ral le US chuan Israel nena military tranpuina US dollar tluk le ding on som thum pariat loi apek chu Israel chuan tunlai in do thona changkang le thaber pakhat man po US dollar tluk le ding on za som thum man vel 5th generation fighter jet F-35G som nga leina turin amanga F-35 hi som ni pasari lai Israel kutahlan to ani tin nikuma Boeing company siam KC-46A Pegasus ti thona US dollar tluk le ding on ni le point liman pariat aleibok KC-46A thona hian F-35 manga Iran an bom al zuai zuaya an bom ul huna Iran chu a hlat deuh awangin F-35 tan atuit la cham thut thei ani dona wangin KC-46A thona hian boruaka tui alo thun sak thin don ani nikum sang ni som ni khan US dollar tluk le ding on thum le point ria ta tangin US dollar makta duai zanga chu missile defense atan David Sling le Iron Dome missile defense system atan amangin an soi Davida Virvom David Sling hi Iron Dome ang emin soilar lo ma se boruaka missile te naw lo kap thaturin a thatok tiu teu hle angai ani kumin sang ni som ni pakhata ringot Iron Dome defense system siamnan US dollar tluk le ding on khat le point ruk zet an pe bok US le Israel ram hian military technology a pho dun naril le thuk nget tak an nei ani indo pui pahni nuwa Israel ram chu khowela US in military lama atran puina sat ber rama atelani US AID America in ram dang atran puina hi
ram sang sanga US hian asem na sa hle thina kumsang ni som pakua ringota Afghanistan ramin US dollar tluk le ding on nga adonga Israel US dollar tluk le ding on thum le point nga Jordan US dollar tluk le ding on khat le point nga Egypt US dollar tluk le ding on khat le point nga Iraq US dollar tluk le ding on khat andonga ni Egypt le Jordan ram te hi Arab Muslim ram si Israel sarkar pom tu le rem na siam pui tu masaram an ni awangin pathianin Abraham ne na asoi nang mal som na ni ang che mal som sak tu apiang che chu mal ka somanga an chelo tu che chu an chia ka lo veang Genesis bung som panhia alauti thutiam chu ramle nam angin America Egypt le Jordan te hian atakin an changtlang ni berina lang Afghanistan ram hi indo na awangin US chuan na satakin na tran puizuya US dollar makta duai zathum som sari pek an nia ma se Biden admin chuan US sipai ta chu September tha hiana ko kirvek dona wangin an chantur an chang phalo mai thei President Trump khan Palestinian refugee ho ta tran puina UNRWA kaltlanga pek thin US dollar makta duai jani somthum panga chu sang ni som pariat kuma aloti top sak towa tuna President Biden hian claim asi chu vele ani juda ho te ta na kum sang khat zakwa somli pariata State of Israel ti alopian khan US chuan athlop tlata chu wangin tum thu mun nein tho hona thuk le thatak an nei chhozela Jack Horton chuan US chuan Israel chu fachuam duat takin qualitative military each QME thatak ape ani ati mithen khatin President Biden chuan President Trump angin Israel thlop lo le tran lo view tura an ngai thina kumsang ni somnia US election a khan Democrat ho te chuan Israel chu an thlop netlat ironclad support ani ma se tu nuwa Democrat Senator lar le thil ti thei tak Socialist Democrat in ti ngat thin Senator Bernie Sanders of Vermont State le Democrat Congress member tuai tharjinga US in Israel sipai lama tran puina US dollar makta duai za sari somthum panga pek lo an phutani heng sum hian US ral thuam changkang le tha precision guided missile tam tak cholutin Gaza strip beinan manga an pua an du lowani Republican ain Democrat an tran pui tam dai jok sang hi somni US election a khan Israel tran tu tam tak ta chuan US dollar makta duai somthum le point pakua panga loi an tho khoma chung sum te chu election line Democratic Party tan za somruk pathum man pe a za somthum paruk chau Republican Party tan an pe source non profit OPEC secret or ORG ani tin US a Jewish American zinga Republican ain Democrat an tam jok ni in an soi thin bok sang hi som ni pakhata galap pola chuan Democrat voter mun thuma thana mun ni ta chuan Israel an tana mun thuma thana mun ni ten two state solution siam an thopa za somnga pathum ten Palestinian independent pek an thop bok Marian Barghouti Ramallah West Bank ka cheng researchers le thujiak mi chuan hetianga US in Israel te ral thuam le sum manga atran pui chiam hi Palestinian mi pui ta chu Israel sipai le border police ten obbetin chithen faina ethnic cleansing omse an du wangani Gaza strip bom chiam te alo thlen pha ani ti in Al Jazeera news a hrila Hamas Islamic Jihad hote sual tu khum pon wanga Gaza beina oma ero apu phalbik lo ani